Hernia atau yang sering disebut dengan turun berok merupakan bagian dari usus menonjol melalui titik lemah pada otot perut. Tonjolan yang dihasilkan bisa terasa nyeri, terutama saat Anda batuk, membungkuk, atau mengangkat beban berat. Pada beberapa orang, hernia atau turun berok muncul di area selangkangan, bawah perut, ataupun buah zakar. Hernia belum tentu berbahaya, namun hernia tidak bisa sembuh dengan sendirinya dan dapat menyebabkan komplikasi yang mengancam jiwa. Dokter kemungkinan akan merekomendasikan operasi untuk memperbaiki hernia ataupun melakukan perawatan dini seperti terapi herbal atau mengempeskan hernia dari dalam. Hernia disebabkan oleh kombinasi antara kondisi otot yang tertarik dan melemah. Selain itu, ada sejumlah faktor yang diduga dapat meningkatkan resiko seseorang mengalami hernia, terutama ketika otot tubuh mulai melemah. Di antaranya adalah terlalu sering mengangkat beban berat, konstipasi yang menyebabkan penderita harus mengejan saat buang air besar, kehamilan yang menyebabkan meningkatnya tekanan dalam dinding perut, penumpukan cairan di dalam rongga perut, berat badan meningkat secara tiba-tiba, bersin yang berlangsung lama. Tanda dan gejala hernia meliputi tonjolan di area atau di kedua sisi tulang kemaluan Anda, yang menjadi lebih jelas saat Anda berdiri, terutama jika Anda batuk atau tegang. Sensasi terbakar atau nyeri di tonjolan. Nyeri atau ketidaknyamanan di selangkangan Anda, terutama saat membungkuk, batuk, atau mengangkat. Sensasi berat atau terseret di selangkangan Anda. Terkadang nyeri dan bengkak di sekitar testis saat usus yang menonjol turun ke dalam skrotum. Konstipasi atau mules di area testis. Penting untuk mengenali tanda-tanda hernia dan menemui dokter jika Anda mencurigai adanya keluhan ini. Hernia yang tidak diobati tidak akan hilang dengan sendirinya. Jika hernia semakin membesar atau menyebabkan rasa sakit, dokter bedah mungkin memutuskan untuk mengoperasinya. Mereka mungkin memperbaiki hernia Anda dengan menjahit lubang di dinding perut yang ditutup selama operasi. Satu-satunya cara untuk mengobati hernia secara efektif adalah melalui pembedahan. Namun, perlu atau tidaknya menjalani operasi tergantung pada ukuran hernia dan tingkat keparahan gejala yang muncul. Selain itu, penderita juga melakukan terapi sebelum hernia bertambah besar dengan menggunakan obat-obatan tertentu yang dapat dipakai untuk pengobatan hernia. Bagi Anda yang ingin menggunakan alternatif pengobatan herbal yang mudah dan tidak repot, di sini kami memberikan rekomendasi produk berkualitas dari Denatur Indonesia yang sudah berubah ekstra kapsul sehingga mudah mengkonsumsinya. Berikut ini adalah produknya. Mengapa Anda harus menggunakan produk Denatur? Karena hanya kami yang memberikan produk berkualitas untuk penyakit yang Anda derita. Produk terbuat dari bahan herbal tanpa campuran bahan kimia obat, terdaftar di BP POM, bersertifikat halal dan standar internasional ISO 9001. Selain itu, produk ini tidak menimbulkan efek samping dan ketergantungan obat, sehingga Anda dapat mengkonsumsi jangka panjang untuk terapi penyakit Anda. Nah, berikut ini adalah beberapa tanggapan dari konsumen setelah menggunakan obat ini. Anda bisa mendapatkan produk ini di marketplace atau berbagai platform sosial media ataupun website yang ada di deskripsi. Silakan cek deskripsi untuk cara pemesanan dan konsultasi masalah penyakit yang Anda derita. Untuk informasi masalah penyakit dan obat, Anda bisa menghubungi kami di nomor berikut.
Sekian dari kami, like jika Anda suka dan jaga selalu kesehatan Anda agar terhindar dari berbagai macam penyakit. Terima kasih sudah menonton.